Ekikaari ky'Omugabe n'omwanya oguhundiziibwe minisiture y'eby'oburambuzi n'ekigyendererwa ky'okuguhindura ogw'oburambuzi omu ihanga. I think most of you are aware that Mugaba Palace or the kingship were abolished in 1967 and as we move towards cultural heritage, Ministry of Tourism, Wildlife and Antiquities felt that we should develop, Uganda should develop different sites and this is one of the flagship projects that Ministry of Tourism is working on. Geeti eriya eri eyatsigaireho enkuru niho niyo geeti enkuru ei yaabaire neeraba. So bakasharamu ahabw'okugira ngu ekaba yaasiisikaire, baasharamu baayombeka geeti ensya, kwonka eriya baagimentaininga ngu egumeho ahazi azi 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 eky'oburambuzi kugira ngu omuntu ku ariija areebe ngu geeti eyaabaire eyombe oku yaabaire neeshusha omu kubanza kandi na n'ezi ezitutaireho. Abakwatsire empatana ey'okuhunduuza omwanya ogu nibagira ngu bariyo nibamariiriza kandi omwanya ogu gwaba guhweire nigwija kuba ogw'oburambuzi. Minisita w'eby'oburambuzi Martin Mugara naagira ngu omwanya ogu niguza kwongyera n'aha ntaasya y'eihanga bwanyima y'abarambuzi okuguma nibagutaayaayira. So itwe just turiyo nitubarehabilitatingira n'okubakuumira nk'abanyankore kureeba ngu mugume nimukigambaho na n'abaana bakishangeho. So nikyo turiyo nitukora kandi n'okukunga abantu ngu twaheza baije barambure betegyereze Ankole ahu yaatandikiire and and the history and the culture around the Ankole people. Tukarinovetinga Gasyonga, twarinovetinga Kahaya, Kahaya House, twarinovetinga Milk House, bwanyima na Bagyendanwa na na public toilet. Egyo niyo yaabaire phase ya kabiri. Then phase ya kashatu n'egyo ei naanakugambiire eya roads, eya walkways, eya parking, eya ceremonial ground. Rdc wa Mbarara District, Aimee Kateera, yaasiima omurimo oguriyo nigukorwa na munonga okuhinduuza omwanya ogu n'okuguzitira. Sente ezirikuhika biriyoni ikumi nizo ezi minisiture y'eby'oburambuzi ebaririire okuhunduuza omwanya ogu. Site eri haihi kuhwa tuza kugibakwasa then ebe open to business abakwenda kwija kurambura baije barambure, abakwenda kwija kukora emikoro bashashure akasente bakorereho emikoro then ebe netasya akasente kwonka ekikuru n'okukuuma culture yanyu. Nitubarayo 15% kandi we are sure ngu omu myezi ebiri egyo ei batwongyeire nitwija kumariira. Gashakwa Michael Tumwakiire.